Kapitan Inteng! Ay! Badong! Ayan, maun! Adak dito yung kusina. Sardinas lang, di mapanmugatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marikuanang. Kasano mga may nagmayati istoryan, may nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ti pag-iistoryan, ma. Sanpay, ibaga mo na. Mabisina kong gay. Ilutompay na ito sardinas. Ni Kapitan ti pag-iistoryan, may. Ha? Tapay kung mapag-iistoryahan nyo na itatao. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Tapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday ta na. Na, apay nga gungot ka. Saan ka di anaragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? May papan itiday tataw. Sikat na talaga ni Uncle kong Enteng, kagawat ko anang. Talagamot nga, Meng. Nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mo't nga min dagiti proyekto na dito barangay tayaw. Talaga, mate. Nek, tatapataw. Si kamot gayam dito nakatugaw dito likuda. Italaang nga nadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya kay timako na mitis istoryaan may papan kini Uncle Enteng. Ay, inyakay ko matimako na. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan amang idaulo. Ay, awan lang. Tibibili ba kiti dayta, Kapitan? Naa, kumparim, kastapay ti ibagam. Amin atat taaw. Agbilib kini Uncle kaw. Si kalang ti saan. Mas dawak man kanikaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon lata ti suportayo kan Enteng kas Kapitan tayaw. Apay kit den asaan mi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana, ngam ita, bilib akaun. Wen nga rod marituyang, may sakamot idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadag iti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon tupay ti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay sa akmet kadag iti mang supsuportalatakin ni Kapitan. Uray anya pa iti mapaspasama. Ngam, apay akasla sa balimot ni Kaba daw. Nay, apay anak ko nam asabali, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kunanalaang mo dayta, amaray, angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya, agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saan nga agbaliw dayta? Saan ka man amapan makis-istorya di tatersina ni Marikuanang no dayjay tumula nga intay ti pagtutungtungan niya? Ay, naba daw. Isumanon ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay, saan ang entrisado ang mga maw? Apay nga ay. Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. Apay nga awan. Kat amin kamay. Bilib kami kunkwana. Kalaang tisaan. Nadaulik to, tinagan na. Anya, ay naba daw. Awan lat di ka pampanunutaw. Waraw, ayun na ang kalmaw. Nagdandita balay da. Apay aya. Ayaban man. Ket no dabas-basain na. Ordinansa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibaga, masyak ti mga ayab king kwa na. Nungay di na kaya ti umay. Ibaga, mga ginom kamay. Takita man, no saan nga umay adagaw. Ang galinteng. Ay, saan mo adisturbuan ni uncle mo? Tanay, madamang agbasbasa. Uy nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibaga kumakankwana nga ginumda ka no kinitata ba daw? Ay, apay, kwaraw. Ay, anyak kay bagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, Inteng. Ha? Ingkan, kwarog. Ingka agpasadan. Busy ni uncle mo. Ay, umaya, kwaraw. Kunak man wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasarita ni Pari Badam. Mailiwakan ko na kay. Ay, nangagmula nga ginom kayo. Timakdar ka mo tinadagos. Kangkat,
Kasanon day tabas basaem. Ay, ituloy ko itong madamdama. Na. Ay, nalalaingak nga agbasa, no makasyatak. Kunakman no saan mo na kaya't nga ginumta, pare? Ay, nagkunamat adya kaya ti aginumparay. Ay, kaya't ko basta sikat ti agawis. Ay, wala. Inuag kumpare ta. Ay, amok na saya at kakumpare ka. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti ara. Ay, anda dito bulsa ka, pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Narigatay, nung makita ni Tuyang ka, pare. Abay, pare, pudnaw, asi ka kanuti kasisikatan na kapitan. Ay, nagkunakan ka. Siyakti kasisikatan. Isumay, ti magbagada. Oo siguro Nay, naibos magaya mo na itakarga ti basom nga anak, pare. Dapay. Ay, mabiglang barya, taan na yun na ka. Ay, sige. Gusto na. Nabarte ka kung. Saan ka pa nabartag, pare? Mala, inumom day tayo. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa nabartag? Danag mo na ya. Kahit nung mabartag ka, siyak, ti makamuking ka, pare. Sa bagay. Di nakbaybayan. Kumpare ba na? Nabartag ka manon ba daw? Nya, manan niya. Itak lang nga naginom No daman na bartay, awan sa balay, no sana ni kumpare ngintay. Binartik mo ni Kapitan? Kunak matanjing ka, apirjag, tinagan na. Ay na ba daw, no kaano pa'y mat asimmikat, tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kidain. Pinanawak ang may-maysa ni parinting ijay nga gininaw. No maisbuan na ti sapin na, katawaan taon dagiti tattaw. Nagluko kan? Dayta, ti sikat a kapitan. Artay, kunantan dagiti tattaw. Bumiligdan tupay nga ta. Birbirukak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni Tata ba nga ginumda? Aging gayit na, saan pa'y mo ta nagawad? Kano nakitak mo't alimabas ni Kabadong dito tirsinak. Itay pa yan nagawid Inyawawan lang samot ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasilig dito tirsinak dagiti maton nga istambay. Jesus. Umay dan samot din agkiking. Ay, wen, nagawid ako, nakabutbutang tilangada. Ay, kwa, sir. Mangrikho pa kon, narigatan. Magtad ka man ti kwartam. Ada piso dito yung bulusak. Piso? Anan wag dito piso? Anayam alimagasot mo di mo kaya ti mablakaya. Ay, kagawat ko nang pautangan nakman pa itili magasot mo dita. Bayadak daw. Sakti pag-utagan parang. Angkay. Abay, at na kwartam, sige alakay. Hoy. Naglasto kayo nga pasak-pasak dito barangay ko Mabon Ay, sos, laban nga taday tuyay. Sapay na baratang ni Angkay. Kit, nagreklamo ka Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka. Hindi karkaritin niya. Naglaing ni Uncle Kao. Nagpig sa pidanog na. Sige, Uncle. Dano kami darin. Adapi mixan ni Uncle lumaban, hindi nabartag. Kasla pelikula. Nagmayat apuyan, ti panang danog na kadakwada. Anya pa ingay ti si marunoan na pasamak maray. Inistoryak mo't aminin adya kompleto pasamak marituyang. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan. Awanan tuloy na? Inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Jay ngay maikatlo maray. Inan ano ni Kapitan? Ay, wala niya. Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kankwana. Nalipata maun kat sikat nakakita ako nam. Diyakon na siputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan atim maraydan ng imbadayaw. Kaano ko na ni Badung ko anabartag kano ni Kapitan? Kawan. Ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban.
Naplatin adagos. Isu nga inyawi din ani ko arawg. Ay! Inak man istoryaan kin ni Badong Kauday to anak pasabak. Anya? Ay, saysayatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni parintay, dagiti maton na lalaki. Kat pirmi na barbartek. Na, kano'y sumot tin istorya ni Marijuanang, di mo kidi aklunan. Alimaing ni Kapitan Alimaban, idinabartal. Kinudandanin to, pa'y sana makatakdar, edi pinanawak. Talaga binartag kaw, iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi itinagan ni Kapitan, Badong? Taad-adaki di atimurod. Ay, kasano nga yan? Ay, katadada na si Mikat, Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, oray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko alumaban, Tata Badong. Naglay nga talaga ni Uncle ko alumaban. Unayd. Amaw ka nalay ni Uncle Mau. Iti dinanog na jay may sama taon. Amo ka di napasama, kwarab. Inistoryan kanyak, ninanamatuyan. Ay, sabali mo di istorya ka. Ay, sumo lang ay isaw. Ipasikat mo pa ilang mo ni Uncle Mau. Naglaing gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malay, nagigyayabanay. Di bagam, ngagpulutan kami, iti kukod ti baka. Nakaparayo madayta. Ang mga nusumruman ng tirayo na. Ang kakayabanay. Una, nuisuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na, Asikaswam kit di dayta pa naglampaso. ay, kwa. Busy ka matgaya, manggay. Ay, ibagam ka ni tatapabadong tarumwara kon. Ay, naangaran jay kukuntin, wang. Baka na jay. Naangaran Ay, inayadak tarumwar dito'y balay. Tapno sana madlaw ni Antay. Ay, suskukod ko naman. Ay, kukod at talaga ti pasangong kanyak pare. No ako kunday ta paray. Sana plastic. Ay, uwan ka na. Ay, mabalin arogya kung ti agpulutan. Ay, kito na. Para mo ta talaga king katay ta paray. Ay, mayat Ay, labnak ka talaga niya pare. Nung maibot na day ta kukat. Sigurado magsakit si tumang na. Kinsa ka na. Marigatan to na magna iti manungal daw. Guna! Nya ti marig ng paray. Mayat. Kasi kanto mo nga may. Mabayin ka nga agpulutan iti kukon. Di inibos ko. Pati to lang, kinaram ka mau paray. Ay, sayang mo. Ay, tangay napsugak. Ay, tumakdira kung taagawin akon. Ay, idinayad na paray. Saan mo abiglahan ti tumakder? Ay, di nakalalayan. Nakabailak ti tumakdir nga may sa paray. Anay ko, anay. Apay, anaganday ka. Anay ko. Anit na sa... Anay manay. Iuni ay. Nagsakitan na ito'y tumang ko paray. Apay, anasakit. Ay, sa makapagnan nga agawin. Ay, nagsakit na talaga. Out sa, anay. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay, hapay nga. Sika kumate ang sakit iti sakan na. Tadadumitikinan mo ako ko diti baka paray. Ay, agure ka. Awan mo mariknak. Di ura aglagto-lagto akin nagtaray-tarayak no kaya't mao. Ayos! Kung pagka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Ay, unay kayo din sakit na tumang ko na ya. Nagsida ka siguro iti bawal? Iso akas ta? Tuyang! Lukata mo na tiri daw. Saan ka kading agumungit pare? Siya kung tagtukta. Tuyang! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka mo tandamagang pailang, Mike. Saan ang makapagnan ni pare Badong? Iso nga intulod ko na? Ah, Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Nahiyanday ko aya. Unay na nagsakit na ito ya saka na ya. apay ngay asikamot ten tinagsakit ti saka na ba daw? Ay, hamwa. Pwede magam kanya ngay. Amo nga raw, tisungba niya. Naa. Kasano kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kin ni Kapitan. Anya nga ita, nagbalatakan ka dagiti dakas apang panunuto. Ay, nadyak sa mo ito maingato na giti sakak tuyang. Naa, limtag damang. Awan na talaga. Diyak kapailan na pirgyan tinagan ni kumpare nga inting tuyang. Ay nanag ko na ngamin kan ka apirjam.
Isulangay, hindi pag-iistoryanan. Kahit nasaya at gayam ti panunot kan aramid na. Aday ko yan. Saan akasken ka? Apuro dakes ti adda di ta panuno mo. Yeah. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakes mo ngamin ti pinanunot mo kini kapitan. Ala sigay! Didang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Fergie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Mangrikap kan marikwanang. Mabit lang, mangrikap ako. Ay, karti nga marikwanang, ang mga numala daw tayo. Wan ka di mare. Ay, unay kayo na ya. Kalpasan, ti panangan tayo ijay ayan ti minatayan. Ay, agsusugal tayo. Isu akaadwom ti itugot mo akwarta marikwanang. Alawan, di kay agdanag. Talaga amang itugot ak ita iti kwarta. Nasayat ka ron no kastamaray. Bingo! Yes! Alay, buto yun, dagiti postayaw kukumaray. Naawanan, naabakak manan. Ay! Maminsan pa'y, sige. Sigay, mabinsan pa'y. Sakmutan ati agkulog. Sige man langan. Bareng mga bakak tumutan. Okay, kulog! Pare, nakita ni Bana. Nay, yak mo nakita dito yan, pare. Kunak no ada iti ayan ti minatayan. Ang awan ba? Tinapod no na, pare. Sapulog mait ni tuyang kaw. Ay, napananda nga ta. Ada nagkuna nga dadalang dita, igid ditay. Anyan aramidin na ngay. Agsusugal na, pare. Na Nagawid na nga tanah. lukas ta nga rap. Ay, agawit tamot na. Wina, nalpas mo't kain ti pinangan dita asardam, pare. Ada tayon dito unag tibalay mo, marikwanang. Okay, anya ita. Di la mabalin amang irwar ka iti mainom. Ay, unmat nga paysaw marikwanan. Uray siya akong timakaam mo iti pulutan tayaw. Anya ti makunam, marikwanang. Ay, ako kumarik ida. Aginom tayo, aging ga iti kayat tayo. Day, taman ti kayat ko, marikwanang. Sana bale, datayo laeng mait. Woy! Nagbayatan do kastoya ka na yawn ko kumaray. Ay, wan nga rod, mariktuyan, marikwanang. Ano kaya tiyaw? Uray agpat-pat na tayo. Aginaw. Talaga? Wan ko kumarik ida. Siya, di makamaw. Ay nagmayatan at talaga. Di, uray man, rinabi itayo dito, hinga. Aginaw. Ay, awan tidakes na. Mabalin latamat, marikwanan. Wan. Tahunadan, anya. Kukumaray. Rag-ragsakan tayo tibiyag tayo. Agingga. Si bibiyag tayo. Ayan. Wanmat, marikwanan. Ay, isikamot gayam. Apay, napanam-anak patpatnag. Makaturturog ako, inteng. Dinaksingaan. Na! Aglisi ka itidalan ko. Tapnam mo.
Naabakak iti sugal. Nakisugal ka? Napudot itati ulok intay. Ha, dakal nga ben ti abak ko. Umisam ka kiday, Badong. Nagpatpat nagkayaw ang naging-inom nga kukumare. Umisim eh. Wala, gaputa dakkel agatan tinabak ko iti sugal. Ha? Ni Maribanang malas na. Nga may nagsasaruno ti pandakaabak na. Ha? Manungay ti abak na. Nagarup sa nga 10,000 pesos. Ha? Aya. Ni Marikwanang mag 3,000 lang nga pesos. Anya. Parito yan. Gatang mun ato'y may sa baboy ko. Manungay day tamaray. Nababalaang ti presyo na. Basta sika. Uray 20,000. Mabalinaon. Anya. Tapno magatang adagos. Among matay. Awan kwarta. Tanaabakak. Misigay, gatangak nga rod day tamay sa ababoy mo, maray. Ay, agyamanak marito yan. Ay na. Ay, adamot lang ang pagpuunak iti sugal. Misigay, ipanmunto nga rod ijay balay mi jay baboy mo, Ijay kunto abayadan. Sige, urayan nak nga rod. Marito yan. Pinayaban na kanumat ang tibanang. Wen, kat agyamanak taimay ka. Anya ka diti ipaaramid yaw. Ay, ala umantay may sa ababoy iti kulungan. Taipan mo ijay balay da marituyag. Ha? Apa yan? Gapo, tagatangan da, kwarog. Ay, di ka agdanag. Ikan ka, iti kwarta. Ha? Ay katuna, ang tibanang. Agyaman na kwarog. Ay, umay ka nga rudan. Taing ka ukudanan tay baboy ko. Inla ko ni ang tibanang timay sa baboy na ang kail. Anya? Nangilakon na. Dananatuyang kang tataba daw. Apay ngay. Awan mo't imbagbaga na kanya. Kinapudno na. Siya pa'y tinangipan iti baboy, di balay dananatuyang. Iyay. Kastaya? Nukas na. Di yu amaw ti may papaniti baboy. Saan mo? Bukod apang ngadang ni ang team data. Anya? Nalayo ka din ti baboy, awan ti banang. Wen, kwarog. Daytoy, ikan ka iti 2 piso. Wow! Agyaman na ka ang ti banang. Agam nay, di mo ibagbagakan ni uncle mo nga inlakop ti baboy. Ha? Da, apay akas lang nakigtut ka. Ikwa. Awan ang ti banang. Sige, mapanakon. Amangan ngamen nunang rugen ti sugal. Ha? Agsusugal da ka di pa ije ay ang tinagminatay, antay. Wen, inton malpas ton ti tabon, santo sumardang. Kasta ka day. Iso asambutag. Barang mabawik ti ado nga abak ko, iti sugal. Ilakom gayam ti may sa ababoy. Amumagayam. Awan, takasapulak nga ti kwarta, inteng. Nagpuunam anak kisugal? Ah. Nangabak kamit lang, Saan pa'y nga road? Makitam. Awan bumaknang iti sugal. Dinakman namin buwisitan, inteng. Di ka lamabain. Sika pa'y nga asawa ti kapitan, ti dadaulo iti sugal. Ay, dinakbibiyangan kunak, inteng. Makamukan amang pakan iti baboy, badaw. Tapay aya, kapanamanay. Mapan ko saraken dagiti kukumaray. Agsusugal kayo manay. Kasta ka day. Ay nabadong kul kakadilaan. Kanayon lakastan. Di ka mo'y matatao dito balay. Aganos ka pa'y laeng, Aganos ka pa'y laeng nga. Uray, tanong mga bakak iti sugal. Ikan daw iti kwartam. Sayang. Nalpasan ti tabon tinatay akalugaran tayo, kukumare. Wen nga raw, tawanan ti pakisugalan tayaw. Wen nga raw, ay, alangan mo't nga ikararag tayo nga adda kumamanan matay. Ay, madia. Ay ngam, saan aparikot dayta? Ha? Mabalin tayo nga ituloy ti agsusugal dito'y balay. Ah. Wen, Una niya,
good idea, Marikwanang. No kasta, irwar kon ti bingo card. Wag, sigay, agsusugal tayo. No asino ti mga ba, agilibray. Well, agilibre iti arak ken pulutan. Oh, approve, kukumaray. Yala, tangay siya sinangabak. Sige, aglemes tayo iti arak. Hindi taglamas, Marikwanang. Diya ka to pa yun. Makatagdariti bardag ko, kukumare. Kasano nga dayta? Amin tayo ka na batag. Ay, di kay agdanag, kukumare. Adda tayo mo dito yung balay. Sa bagay. Gusto ka, Marikwanang. Alay! Uminom tayo nga ron. Wala. Rambakan tayo. Di ba nangabag ni Marikwanang? No ibaga kada kayo. Ado ba'y tiarag di dala ko, kukumaray? Kasta. Inga pa'y nga ron mga laitino man tayo, Marikwanang. Kanta ka ba'y amaray? Wala, kanta ka. Sige, Go! Pata-pata, kita. Dua tinda lakbang, dua tinda kotong, aku koyada. Mari tuyang, mari banang. Midlay. Napigat na maray. Apay matan, ari mo kayo ngay. Ay, kaya kunti agawid ko, kumare. Badang! Marian, kabaditi, silawgaw. Ay, awan dito'y ni kabadong, mari tuyang. Abay, sa dinuti ayan tayo ayan. Kukumaray. Eh, adda tayo dito'y turod. Sinurot kayo nga rod dito'y. Adya, hindi nga maribanan. Ayan nan. Ayan nang agpaiso na yak agsasaula itay. Nay, nakaturog iti daga. Mabit lang mara. Badam! Nay, di agbukabuk. Kawakas na marito yan. Ay, masurunak ka, nay. Nay, ano yung mapaspasan na kayo dito, Si kakadidayta, kwarag. Ay da, kapitan. Natakawan na kidirabi Ha? Anyat na pasamak mo't. Ada simrek iti balay ko. Inala da amin dagiti nangingina at agilakaw. Kaskada napapatag nga alikaman ko. Nagpunang amin ngagbartag kayo sa kay rumwar. Ay, kapitan. Panawa, tibalay mo ang nakalukan. Sir ko nagtatakaw. Gay, kayat ko ang matiliw na sino man dagiti agtatakaw. Magtadani ko ano ka nang yawit ka na kayo idirabi ay. Nga road, kapitan. Sayang. Tirigat na. Saan mi anatiliw di simrek iti balay ko? Ay, unay mo tanti kastaw. Ay basulyaw. Nagkunang namin na mabayan kayo nga ginom iti ara. Pero tirigat na. Agbartak da pa yamin na talaw. Awan pa agkuna kadakwata nga agbalin awat sir kumamay. Mabanak ko may balay ni Marikwanang dirabi ay pare. Ang apay nga adi ka napan. Nakita nga dapura walugan na naggapoy di balay na. Anyang iti si Maruno ang napasamak. Masidagak iti paraangan ti balay ni Kagawad Kwanang. Tapaliiwag no dada iti unay. Naulimag may ti balay na. Anya? Nagawid ako na. Awang may nituyang agagarak kumaigay. Di mo nakita tiplik number tilugan. Diyak nakita ta nasipngit iti pare. Ay, pasa pula pa imbestigaan tayo.
lugan lakit ni dagiti agtatakaw tinakita. Iyo ang bauti nararamid yo at aloy di rabi maray. Nabartag kami nga rod amin, iday. Talaga asaan ka ba daw gapo itinalaos abartak may. Ayunay kayo laki din na ya. Ay, uray ko mano kasjay, no awan ko mamot ti agtatakaw. Ay, ay, masurunak. Bala nga, nung matiliw tumod lag, no sino dagita nga agtatakaw. Idaw-dawat ko ang matiliw da kuma, kabadong. Ay, sapay lang kumaha. Mari ko anang. Tanusan, ang mga nuandaman ng sumarunaw at akawan da dita. Good news, Angkal. Natuntundan dagiti agtatakaw. Ay, no kasta, ibagam ka ni kagawat ko na. Wan, Angkal. Ay, nasaya at natuntunan dagita asalbag nga agtatakaw. Pagsayaatan na kiti adda CCTV, makatulong nga talaga. Ay, una. Madamdama, siguradaw. Yawag dan kada tayo ti pan nakatiliw dagiti agtatakaw, Angkal. Ay, sigurado na ita. Agyaman na kapitan, kamaudyanan na, natilew ti agtatakaw. Ay, rumbang lang kagawad. Ay, may samot lagayam at tao ti agtatakaw. Eh, oray agmay sa tadalugan na. Ay, adu at itakawin na. Ay, nga rod Ito maminsa. Di kayo agar-aramid iti kasta. Ay, kapitan. Ay, oray ni Banang. Ay, na kayo amin nagkukumari. Agbalin-aliksong da ito'y kadakayaw. Di pa nagsyatyaw. Ay, nga rod Ay, nangruna kanya kapitan. Narigat mo't gayam ti kasjay. Ay, nasaya at no di yun ulitin ti naramin yaw. Ay, saan anasaya at nga ihimplo ti sugal. Tuladin da kayo adag ti ubeng. ay, Agnakam kayaw. kapitan. Ay, nanatoyang, nanabanang kan kagawad puanang. Saan kumangamin aday taag sugal kan agbartak tiyar aramidan nyo. Ta saan anasaya at dayta nga ehemplo kadagiti kabaranggayan nyo. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesha Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Apay ngay ba daw, kain sardong mumutan da ito'y tricycle. Yakit isardengain, kita man day tarang tayo. Apay ngay tagunggun matan. Anya aya day ta, hanging braids. Saan may tiko na? Apay ngay nga agun-gaun. Di tam makita asinsinan day ta proyektaw day ja kumpare ka Kapitan Inteng. Aging lalayng tumay. Kasanuta nga rod ang makalasat ngay di tarangtay. Ay kat manglikaw ta na. Nagadayaw. Awan ti mabalay, tapalpak mo day ta proyekto ni Parinteng. Unay mo't jerang tayon, Maray. Apay, Maray. Agunggun mo. Kasjay talaga, Maray. Anya kasjay talaga. Saan anormal ti kasjay arangtay? Kurang ngamin ti budget. Saan lakuman ang nagpapaaramid ni Kapitan Itirangtay no kasjay mo laang? Saan kayo ka din nga agreklamaw? Siguro, imbulsa ni Kapitan J budget na. Iso akurang. Saan mo't, Maray? Agibulbul sa ayamot ni Kapitan, iti saan na kwarta. Wano saan? Nagugudwaan yung nga opisyal jay budget na. Ay, di kag sasao iti kasta, Maray. Day tatipon na. Manaw tinted ni Kapitan Abingay Mang. Naa? No inikan na kuma iti bingay kaw. Di ado kumalakok ita. Di mo makita, aday ito'y langan sa nga pulo akin day, kan 5 akrispap ti karga, day ito'y tersina. Apay, Maray. Awan la ko mo na sardinas.
Awanon, Maray. Uray asin, awan matan, Awan nga rodon. nabangkrap kan sa matan. Anya nga rod ngay. Sapay da iti ako marita atuyang. Pagsuspitsaan na kide na nagibulsa iti pundaw ti barangay. Anya, ay unay matdaytan. Saan lasyak? Uray ni Kapitan, pagsuspitsaan na. Nay, apay ngay akas tati ibagbagan ni Marituyang. Sardinas tupay ti kanayon asigsidaan may. No nagibulsa ni Inteng, naiimas kumaakanayon ti sidsidaan may. Ay, no apay tumat ngamin ang nagkurang ti pundo day jay arangtay. Damagak tuman kan Inteng. Ay, nasken amalawlawagan tayo iti day taabanag. Ay nagkunamit nga da imbulsa mi apundo. Kanayon mo ba't akap-kapon ti bulsak? Anya, ada maalalam aya? Barbarya mag kadakelanan ti sangagasot. Kasano nga ibagada nga da ibulbulsak apundaw? Ay, damari tuyang kan pari badong ti diskumpyado. No, gibulsak? Ibulsak amin Sapay madama ama ipaspasimento day tadalan tayo. Hey, iso nga ron ti may sa aparikot. Tapay manan, Kurang nga ron ti pundo. ay, ado manan ti agreklamo no saan amalpas dayta a kalsada. Ay wala, ado man ti mangibaga nga imbulsak ti pundo. Kita man to yan. Kita man. Wen, kita ako. Kita nga sa bali mo tikit kita. Dahil ito tudok ti kita. Ay. Kunak ano di balay da Kapitan ti kunam akita. Dahil ta kalsada nga ipagpatarimaan ni Parinteng. Dahil ta ti kita makuna. Apay nga ita nagpatinggamot dito'y batog ti balay ti panakasiminto na. Imbulsa naman ang ti pundo na. Ni Kapitan ti bagbagam anang ibulsa. Sino pa'y kumangay? No imbulsa na, napatarimaan da kumanday tabalay da nga agir-iray. Basta imbulsa na. Nangusaran na ngay nga raw di imbulsa na kwarta. Inggatang na itinaima sa sidainda. Dagitamit ti hilig na kay. Nalaig nga gibulsa. Podno, Kapitan. Ibagbaga dagiti tattao nga imbulsa tayo ti pundo ti barangay. Ay, saan na pundo day ta? Kang runaan da kabadong kan marituyang amang ibagbaga iti dayta. Istoryaan da ka kadagiti tattao. Ay na, talaga akurang lang ti pundo. Dayta nga ruti saan da maawatan. Ay, pasinsyahan tayo. Sana nasaya day ta nga ibagbagada. Ay, Kapitan, danda ni maibos ti pasensya kadakwada. Ay, anusan tayo na? Ay, kayat kon ti sumungba. Apay pare, nagpatingga dito'y balay mi dahil ti panakasiminto ti dalan. Nairantamod lao na yan. Nay, apay kumaapanunutom ti kasta pare? Talaga, may. Talaga kagurgura na ka. Kurang nga ron ti pundo. Kahit dito'y pa'y batog ti balay may, tinagpatinggaan ti pundo na. Saan kanya grason pare? Nakadkadlaw at saan mo akayat ang maipasiminto dahil kalsada, dito'y batog ti balay may. Ay, di ka gibagbaga iti imbulsa apundo, taawan ti maigatang ko iti pumadak. Sag mamanoya ti pumadang pare. Piso! Piso lay? Saan ka pa makagatan? Tawarak to pa'y iti salapi ko ma. What? Ada ka imbulbulsa kun apundo ti barangay. Iso ang nagbidot kayo. Ay, nagrigat mo ti mapan gumatang. Ay, nagadayo ti paggatangan. Wen nga rod maray, impagta nakita ka. Ay makipayong akman kan ka ta nagpudaw. Ay, katwen amare. Umay ka, tagkapayong ta. Apay nga may ta saan agumulpi ni Mari ko anang itilako na. Tapno saan tayon nga umadayo agumatang. Awan kanu nga rod ti igulpi na. Kasano ngawan? Ket ngay imbulsa na akwarta ti barangay. Saan da kanu nga rod nga imbulsa? Uy, bagbagam lang dayta, tailislisim ni Kapitan. Siyempre, no adda imbulsa dagiti kakagawan, mas dakkel at imbulsa ni Kapitan. No adda, kandakkel ti imbulsa ni Inteng, saan akon amapan gumatang iti sardinas di taadayo atersena. Tagumulpi aklaengan iti sanga karton. No ado ti kwartam, sardinas pa'y laeng matigulpiam, di mo't naimas na. Dayta nga rod kat mare, kayat ko nga ibaga nga awan ti imbulsa ni Inteng.
Kan uray ni Marikwanang, awan matiimbol sana. Ay, unay sakit tinakam ko na yan. Tapay manaon. Asino ko matisan nga sakit tinakam na ngay? Nung makita masana na ituloy ang nasibinto na ito'y kalsada. Ay na, di mo nga min kit-kitaan Ay, na. sana mabalin ajak kita na. Tabatog ka nga ron ti balay ta dahil nagsardangan na. Saan ka kano areklamo? Sana mabalin na sana nga agreklamaw. Awan mo't kano timbulbul sa dagiti opisyalis. Patsimet. Dakal tinakupit ni Parinteng. Adun ti kwarta nga idultulin na. Masasait tirik na kon. Dapoy ti ibagbagada nga imbulsak a kwarta. Uray siyak nga rod, Kapitan. Numaminsan, kayat kon tiag sangay. Hey, tap numalpas day ta a proyektaw. Ada na panunot ko nga aramidin tayo. Anya ngay dayta? Agkid daw tayo ititulong dita probinsya. Ayun Kapitan. Hindi pa'y kumaan na panunot mo dayta. Kahit kalpasan na, agbayanihan tayo man. Mayap no agtitinulong tayo. Muna! Dahil naman ang tibagbagak kay. Nagsaya at nagtugtugawak lang, nagmalmalam. Kidawin na kitang opisyal kay Day, di pa nagtitinulang. Bayanihan ka nung araw. Amok na niya day tabayanihan. Saan mo na masapol ngay palawag pa'y? Tumulong tamot Amok na trabaho to yan. Amok na bayanihan. Ang jacket na tumulaw. Isuma lang agtugtugaw ka lang dito'y balay, di tumulong kan. Basta jacket. Day talamang sirsirip iti kamali ni Kapitan tar aramidom. Ay katrumbang lang mo ta. Nagado reklamam. Isugayam di trabaho. Angam no kasapulan dati tulong mau. Di mo mat kayat ti tumulaw. Mapandugak lang, isuasanayin. Kahit anya ngay nga ron taramidom dito'y balay. Ay kita dua. Agtugtugaw ka ngagmalmalam. Agtugaw, agkuyakoy, mangan, agbuyay di tibay. Agasam na kitang aramidang ngay. Nagato! Oh, dagiti agbayanihan. May kayo agpalista dito. Maray! Umay kuman ipalista ni Badungkaw. Ayan ni Badung Mau. Aday siya balay may. Kat umay kuma dito yun Ipalistak lang nga ron tinagan na. Masapol nga iso ti mangilista itinagan na. Tapno maibaga ni Kapitan no anya ti aramiden na. Ilistam latan amaray. Uray saan nga trabaho. Ay saan mabalin Apay asaan kat ako kumari tayo mag. Katuray masapol nga agtrabaho adya mailista. Kumari ta nga raw. Ay uray nga raw. Kaya't mo nga tanak ni Kapitan. Apay kumaamaungtan ka. Kat ako kumari tayo mag. Ay na, saan mo nga ipapilit, Maray? Ibaon mo dito ni Badung Mau. Jak to pa'y may baon nga ginaw. Pakitam dayta, kasano nga rod ang makibayanihan no ultimo aginaw kat kasadot na. Imbis nga agluto ka, dahi tayo mapanagbayabayanihan ng tararamidan. Amin nga rod akabaranggayan tayo katumulaw. Kababain mo't ano sakit saan. Apay ngay siya, sanang matatumulong, hanggang sanang matababain. Sika ata nagpuskul tarupam, awan babain mo. Di bagam kay day, amin anay bulsa di Parinteng, apun daw, irar na. Na, pirjum manun ti aldaw ko. Nene, saan ka pumanaw tagluto ka ba? Sikamutin at agluto iti kalong. Apay, saan ka amangan dito'y balay? Saan? Tapakanan na kami ni Kapitan. Nay, apay nga akas na kami Ay makamu ka ni tibiyag mo. Ha? Agtugtugaw ka lang, kaya't mo ilutuan ka pa. Nya. Apay adimot umay tumulong di pari Badung. Ay, masadot siguro Sapay nakatataw iji tawad Buy-buyaan na ti panagtrabaho yo. Ag-isam-isam, saka agpayapay-yapay. Ay, saan yung aminan at taltalyawan Jak mataltalyawan ngam ayaban nakit tinagan ka no maminsan. Ay, kasta nga min day at tao kahit. Ay, sayang, ta saan nga may timulong. Apay dagiti tumulong. Ay, ada maawat da Ay, ada? Wen! Ay, kat, inakmat nga rudan tumulong Kabadaw, apay saan ka amas daaw? Nay, kanya kumangay ti pakasdaawak mare. Nalpas gaya man day may sa proyekto dito'y barangay. Jayarang tay. Ha, jak to pa'y mailabas si tricycle ko. Taggungon. Saan ajerang tay ti kayat ko asawan? Daytoy kalsada. Ha? Ayaw na niya. Nay. Nalpas gaya ba? Di ka man?
Pagpag naampay yung naumay ka dito Tersina. Way, namo ka nalpasan. Saan kamot siguro nga agreklamaw? Anag patinggalaang di tabatog ti balayaw. Way, maragsa ka na, iti dayta, maray. Amom no apay anabiit analpas day ta kalsada. Nay, anya mo ngay. Apay, damagam kanya ngay. Gapaw ta nagbayanihan kami. Aya, ay sinasayat ah. Kami kunak, tasan kamot atimulong Apolos. Uray at imulong mo nituyang ko, maray. Si Kapay anaglaing nga agreklamo, ti saan na akayat ti tumulong. Naging inanaak nga raw. Mawatan nyo lat kamot din ah, talumakay da taon. Nay, apay asikamot ti mang bakbakla iti may sakaban abagas at hangdan mo ang nagbayanihan, maray. Asino ngay kumati sa bali ang maayabak amang bagkat, kapitan? Ningay pari badong. Oh, mabanugak laeng amang ibaon kunkwan na. Awan mo ti amo ng aramidon no saan nga agreklamo. Agreklamo pa'y nga taka nalpasan ti proyekto dito barangay tayaw. Saan nga agpatingga nga agreklamo ni badong ko, kapitan? Isulang ti paglaingan ng aramidon, ti agreklamo. Ay sakman latimang bagkatan iti bagas. Ay na, agyaman na, kapitan. Kabailam abaklayan ka nagdagsain. Kabailak tupay ang nagbayanihan, day tantuki din wan kaban unlay. Pare, siya kung tinang bagkat iti bagas, para ka ni Marituyang dayta. Nagyaman na ka, pare. Imbis asikatimang bagkat. Wanyarag, bababain na kun pare. Awan siguro ti reklamo mo, tanay pasiminton ti kalsada. Diyan ngay rang tay pare. Mayatay. Hoy, batong, aldawan! Apay nga insardeng mo ngay, dahi tricycle. Way, talumasat tagayan di tarang tay. Kay, apay kuma. Apay, nalipata mo. Nga gungon day tarang tay. Sanun, tinarimaan dagiti bumarangay. Aya, Di mo amo tasaan ka mo't Apolos at timultulong. kay kaano ngay, ti sumarno abayanihan. Tatumulong aktuman. Tapnusan mo ngay bagbaga na laingan agreklamaw, kinsadot. Ay na, tatabadong. Tumulong ka ngamin di ta barangay mo. Saan kat aday talagreklamo ter aramidan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sa palipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan, sa dino nga iti papanap ta nakasukat ka mo. Ay kag nagdigusak ko ng paya. Ay, wan nga rod. Ay, nagbanglo ka pa'y. Ay inakman ije kasaran. Dita ka di kasaran, dita amyanan, wano abagatan. Duda! Kasano nga'y katagiddan mat dagita akasaran. No sa dino ti umuna apanganan, ijay ti papanak. Mapankala ang makipangan. Agsala mo tinan. Ay, umay ka nakagawan. Kantsawan naktumanan ijay ni Marituyang. Ay, umay ni Marituyang. Ay, Mapanday jay, kapitan. Dayjay pa iti kunam. Kanayon apresen kadagiti punsyonan. Tuyan. Mapan ka dita kasaran. So, mangyawid ka, iti si Dayta. Wala, uray sa anak abilinan, talaga akas tataramidag. Dimlip-lipatan di paboritok nga igadwa. Umay ka mo ngaminon Yak ngarod kaya't. Makitak tumanan Dayta kumpari kakalaban ka. Sanay. Apay, saan kayo pa'y anagkapyak, hindi kapitan? Kapay ko mamakikapyaking ko na ngay. Kanayon nagtupay akos ko silaban. Sigay, inangarudan tanay. Urasan ti panangan. Kahit nangala ka iti ikuban. Ay, kat siyempre day tuman na nagdakkel. Ipalpalagip ko lang. Tuyan. Mala, ingkan.
Mare, umayak man gumatang iti Ricardo. Ricardo, para iti anya. Ay, jay alaan inting asidaan di takasaran. Ay, igatanga mo na dagos iti Ricardo. Ay katuwan Mare, tabinilin nak ni inting. Inyunay-unay na kanyak amang ipabura ka kun iti danom apangiyangran na iti iyawid na akarne. Sigurado nga rod amang yawid ni Kapitan. Ay, kanaayon mo't akasta, Mare. Ikanda nga men. Wan ata isukat nga rod ti Kapitan. Anya Ricardo ti gatangam. Ay, naglaing ka mo gayam nga agsala, Kapitan. Ay, uray si Kantupay. Uray ka lag pusipusipus akas lapilid. Ay, siyempre kano nagadaon akasaran tinaatin darak. Jaket amon ti agsala. Ay, subot na itati ko na. Ay, mangan tayo ko mga rudeng. Sagsagana da pa di kanin tayo. Mabisinan ni Badung ko nga agur-uray iti iyawid ka. Magyawid ka? Siyempre mabalin ay asan. Ay, ano siya? Naragsaka ko no ipayawid na kanya kaya Paris ako kun. Maribanang, lumabasak pa'y dito'y balayaw. Nagapu ka kade di takasaran, Mare. Un maray, nagadaw ti inyawid ka, aw. Aywan, napuno mo't day tasupot nga awit mo. Nakitam ka din ni Inteng. Ay, un maray, kano nagsala kami pa'y. Saan ka di pa'y nga agawid? Panagkunak, saan pa'y maray? Ay, itay pa'y lang nga agburburak jay danom apangiyang rak kuma itiyawid na. Kano pinainomda nga main? Ay, awan manen no kasta. Di nan malagip ti agawid. Napartag siguro itan. Ay, kunakon kait. Sige maray, agawid akaw, tay-tay pa'y nga agur-uray ni Badung kaw. Happy birthday to you! Kapitan! Kapitan! Bakit? Sumardeng ka nga kanta. Pa'y nga pagsardingan na, nagganas ti kanta. Kuha nga min. Sino ay ati ikang kanta mi ti happy birthday? Jayag birthday! Oh, Awan mo ti birthday ditoy. Kasaran da ito'y napanamta. ay, ikunak no birthday. Ay, sus. Nabartag kamutan, Kapitan. Kasaran da ito'y. Ay, Tinasayat, agawid kan. ay, maulawak nga ron eh. Ito madrera ko na. Ni. Matintin nagdagiti do ako kod nga imbulsam, Kapitan. Ay, sus. Mas ka na mayawid ko na gito'y ako ko. Itulod ka nga ro din dita kruseng. Ay, saan eh. Ay, pa'y nga itulog na. Kabailak timag na. Na mga ano sa balit ipagturungam. Kruseng kami da ita. Ah, Dadwa kalsada na. ay, saan? Amok ti papadak. Ay na. Nagmayatin ti agpalpanon na ihibas ti sidain, maray. Dito'y pa'y matersin at tinapilim nga umay pagpalpaan. Napariir namin dito'y maray. Sapay ingatom, day tamay sasakam. May mayan namin ti agpalpakay, no kastoy. Maray, limabas ka din ni kumparing enteng dito tersinan. Saan pa'y? Isukay ti padpadaanan. Napankat nakikasar. Kantyawak kumakay. Ay nahay, di ka lamao maamang kancyaw kankwana. Ay, bumalisak Tasyak mo ti kantyawan na numaminsan. Aga pa kayon tumanang. Ay, bayam Dayta talaga ti kayat kaw. Ay na, kabadong narigat ti adakap apa na. Maray, ada sumunga dalakay. Ninsa mo't parin ting dayta. Wan, iso. Talaga na bartekan. Madlaw di pan nagnana. Nay, awan mat igem na nga iyawid na. Kasanum anay baga nga awan. Kitaam ngamin awan mat igem na. Patsimay. Mabalin ayamit asan na mangyawid dayta. Awan nga rong igem na. Nay, apay ngay. Kilaat ba't tinalagawan ni Parindeng? Aywan, kitkitaan talaang amagmag na itay. Ay ngam, awan matan. Napanan na ngay. Ay, amang ano natwang. Nunatwang. Ay, makita ta kuma. Amang ano natnag iti deraas. Ay, nasayata maray. Ay, sus, ay, mapan ko kitaan.
Ay, awanan ati kapitan tayo anaanos. Numatulid-tulid di ta diraas. Nya, kitidanag mo na ya. Bay amlaan ka, day. Ay, sige, tayo nakitaan. Kabalan natin bumangon, day, tamaray. Ay, sos, nagpaiso ni kapitan dito diraas. Ay, ayan mon, kapitan! Anak dito Ah, nakakapot ka di taruot? Kaya tenda ko na. Ay, wad kapitan. Mabit lang tapayapayak ni Kabadong. Dua pagparayatan. Di pa kumpare ka kontrabida itibiyag ko. Ay, Kabadong! Umay ka ditoy! O, day ayan. Umayan. Durunak ngay. Anya tinapasamak, maray. Ni kapitan. Ha? Natin nagagpaisaw. Ay, kunak namin kat ka. Ay, katarayata ka. Anin, kakuntablaang. Anya asanan. Bumabak, tapno arayatan ka, paray. Nalagdatiroot anang kaptak. Umay ka, laing. Sige, Kabadong. Ingkatulungan ni kapitan. Kailangan nagpares ako kunti biro kanyo. Agparis ako, kan. Din bulsak ngayawin ka. Ang mga numapukaw. Na, Kukod pa lang matiuna ang paray. Ngamday tayo ang biyag mau. Narigat na awan niyang garni banang. ay, Kabadong. Nay, DJ man timay sa akukod ni kapitan. Ada di tababa, paray. Kaalaan Kitsigangay. Unodam aja kukod yung siya. Ay, unay kan. Biro ka pa di may sa aparis na. Kagawan. Na, ay, napanandan nga di may sa. Ay, nagrigat mo tabiru ka. Day, apay, anya ti birbiruken da di ta diraas, maray. Ay, DJ kukod ni kapitan. Ha? Mapukpukaw? Jay Maysa, ti mapukpukaw. Jay Maysa, alalaan pa'y laang ni Kabadong tanat nag-ijay diraas. Kahit ni Kapitan ngay, nakaawi daw. Saan pa'y takasapulan ka no amayawid na nag-ijay kukod. Isumo lang kayam asaanan ang nagawid ni Badungkaw. Kano tinulungan na ni kapitan? Ay, kunak manog kalaban dakit ni Kapitan. Saan mo? Ay, madandanagan ni Maribanang, tasaan pa'y anagawid ni Kapitan. Saan ka nung agawid? No saan na amayawid ti agparis akukod? Paray. At tuyay, dagiti kukod, nganyawid mau. Naksayan mo? Apay kumanak sa yan. Ay, kininitam anya. Iunay ka mo tin, paray. Kasi ka na panangalay di deras, pagsuspitsaan nagpailayang may. Nungay kininitam. Diyak nga ramid dahi ta, paray. Ken saan pa naluto na kita kukod, kinitaki din. Nagawid ak nga ro din. Way, nagawid ka, tayong kailuto na kita. Di ka pa'y thank you, mate. Apay kuma. Una, tatinulungan ka. Masapulaya. Apay nga itakalaan nga agawid, ha? Anda nga ro na pasamak. Ay, awanan. Naatsa na nanda ipapaburak ko adanom. Danom manen Ay, sus, ito pares ako kung iyangar mo. Itay pa'y nga inururay ka. Anda nga ro na pasamak manin. Anya day ta napasamak ay Masadutak ang mga istorya. Ilutom kit di day ta kukum. Gapo iti bartak ni kapitan. Napnag iti diraas. Kunakun kag. Imbag ako na, taadda ni Kabadong at imulong kan kwa na. Kunak manen kag. Agasam man tirigat ni Kabadong at imulong kan kwa na. Amo ka. Ti karigatan apartay, ti panangalan ni Kabadong iti paris ti kukod anat nag iti diraas. Imbag tasaan ani Kapitan tinatinag. Nakakapot nga may ni kapitan. Kadagijay kukod saan da makakapot, isuan natin nagda. Imbag ta nasaya at ipanagpuspuso ni Kabadong. Ay namaray, kasta no makasida iti iga daw. Suming pay. Anya? Ay, kasanungatan. Kasanote? Maproblema, anak. Day, anya ti problema. Ay, pampanunutek nga raw, nga awan samot ang kasar dito'y barangay tayaw. Apay kumano awan. Dakil a problema. Apay kuma, adakkel a problema. Awan pakipanganan. Awan pa'y mayawid kun akukod kas kadalalat tinwang. Ay, awan lat di kapag problemaaan. Ay, naskan nga da kasar. Awan nga rod,
Ipilit mo kit den. Ay, basta. Sida karon iti kukod. Siya mamad iti dumayo mapan makikasar di takabangibang nga barangay tuyan. Mapan ka laeng nagadayo. Ay, kat ano sa katimag na. Wan, mapan ka, agkuyog kayo kini kapitan. Kalaban ka, kakuyog ko kiday. Mapan ka no ka ni kapitan. Naitapay mo ti ko na. Ure adayaw, mapanlata. Pampanunutin na ngamin di mayawid na kay. Day, aray, inom ka, mate. Apa ko ba? Sapay adayaw, ti pagawidan ta. Abay, anak ka dilang. Umay katag siya ta. Ay, sana kun nga gininom paray. Kan apay nga awisin na, agkalaban ta. Ay, kalaban? Ay, wala niya. Palpalagipan ka lang, asaan ka unay nga gininom paray. Ta mga numatinag ka manay, kaslay day. Ay, anay ko natinagak mo na tiderasa. Kanya natin nagasasawag. Naipadugmam ka lang dito'y kalsada, gapo iti partag mo. Ay, di ngay ulo ti baboy ngay niya with ko. Day, takit ti kong kunaking ka. Taulo pa'y lang mo tinapanunot mo nga iyawid. Ada di tabay mo, mulmulagatan na ka. Wala niya. Ay, kunak no nagsubli ije kasaran. Isopot mo kiday, intay tuloy mo timag na. Adayo pa ti pagnainta nga gawid. Ay, sana ka madanagan ta, adda ka mangisalakan na kanya, pare. Ay, saan ka amarwam paray? Italang daytoy. Ag-eksperto nintong bigat ti kinasingpit ka. Ay, thank you, pare. Talagang nasingpit ka akong pare. Italang ag-thank you ka. Hindi pa'y kumae. Nay, apay, naggapuan nyo kan ni Kabadaong kapitan. Nagkuyog kayo mat itay. Napan kami nakikasar iti kabangibang barangay. Nagadayon, tinakadanunan yaw. Imbag, saan ka manin anatnag. Damit ni pare Bado nga nang iturong kanyak iti pagnak. Ay, nasaya at nukasta Uray gayam agkin kinuntra kayo. Mabalin nyo matlat tati ag tinulaw. Ay, wala. Iso nga inak man padigwan mo. Adamot in luto ni Banang. Tapno awan mo't kunkuna dya kumparik akalaban ko Angam no maminsan, apo, nasaya at kanya. Kasta tipod no nga gayam. Uray adda pagkontraan, ag tinulong latan no kasapulan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musiko Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman ka na iting kay panagdangan.